Pamiarsa, risampun daftar calon tetap DCT anggota DPRD, DPRD Provinsi, DPR RI miwah DPD katetapang, alat peraga sosialisasi APS sapatutnyane sampun karesikang. Nanging ring sawatara genah APS salantang margi ring wewidangan Denpasar kantun akeh kapanggih. Durung wenten penertian APS sane mapasang inucap. Kabid Ketertiban Umum dan Ketentraman Masyarakat Satpol PP Denpasar Nyoman Sudarsana maosang, paiketan dane kantun nyantasang hasil rapat sareng Kesbangpol sane pacang kamargiang ring tanggal 11 November puniki. Rauh mangkin dane ngwewehin panundunan APS kalaksanayang olih suang-suang kader utawi parpol sane nuenang APS inucap sadurung wenten penetapan DCT. Satpol PP Denpasar sampun nreptiang panyiuan baliho kantos bendera parpol. Baliho, spanduk miwah bendera inucap katreptiang santukan mamurug Perda Ketertiban Umum. Satpol PP taler nglanturang pamargi risampun akeh molihang pakeang indik kawentenan bendera parpol kantos baliho caleg sane mamurug inucap. Akeh bendera, spanduk miwah baliho sane mamurug inucap mapasang ring taru, ring duur trotoar kantos mialangin genah usaha kramane. Asmara Putra, Bali Post.